Wel, y man yn Cilch Moch, dyn ni symud ymlaen i brif bencampwriaeth y moch unigol, Hugh Glyn Williams yn cadw'r cwmni fi. O ti wedi galw'n gywir yn y para, Hugh? Be ti'n meddwl o'r arlwyd tro yma? Deud y gweithio chi Mae ddau dwi'n meddwl. Ti licio rai mwy o siapus, swn i'n dweud? Mae eisiau chi meddwl pe mae rhywun yn beirniadu, de? Be mae'r dyn sy'n beirniadu licio ei hun, does? Ie. A dyn dyn di o'n gyrru moch i ffactris y werddon. Dwi'n gweld. Wedyn, moch mawr trymion. Y fi hyddiw yma ar y mochyn unigol yma hyddiw, de. Fi licio'r mochyn P-Train Cross yma gyn teulu Davies. Mae o'n fochyn a hanner yn dydio. Andi, mae'n gythol os minwch dda. Anda? Ac eto dwi am mynd efo Mervyn James eto hefyd. Na chi'n ddau ddewis sy'n gyn bellad â hyn. Felly, P-Train pyr a croesiad o P-Train. Na, di croesiad P-Train di hwnna. Croesiad di hwnna fyd, dwi'n gweld. Ia, bod ti wedi dod allan y lliw ma hi. Dwi'n gweld. Ac eto croesiad P-Train gyn Mervyn James hefyd da. Glyn Davies ar y chwith fan hyn. Glyn Davies, mochyn Cymraeg pyr, siapus da. Enillydd ddoi gethol ddwrnod gwych ddoi par ar single yn do, a hwnna werth i gweld. Werth i gweld. Di mi hyddiw, dwi'n meddwl, mae eisiau meddwl amdan Trevor Shields. Yn hollol. A be mae o di arfer o adra. A tro gyntaf i weld o'n oed i ddwylo ar anifel. Di am di bod yn oed i lawer i cefnen o lawer, na di o? Na, di am yn awar o ddodiwr, ond chi... Rhaid yn meddwl bod eisiau bodio gormod ar y moch yma, da chi'n weld o dod eich hyn? Dyna beth i yma i ni. Ond o ran teimlo, pan mae'n dod i'r diwedd, falle bod i wedi cyrraedd, bod i mor agos, bod angen llaw yn yno. Teimlo'r cledwch wedyn. Ie, yn hollol. So mae'r cyfrwyo Prydinig ma'n cymaru. Dyn fyny ar safon y saolbeth i hyn? Maen nhw'r Tas y beirniad. Tas y beirniad, ond maen nhw'r goreuon o'r cyfrwyog, dydyn? Yn aml. A maen nhw'n ei neis. Ond chywch chi byth siap da chi'n gael ar y P-Train Cross neu'r ei Cymraeg pyr yma. Allan o'r brigio traddodiadol yma. Ond er hynny, mae ansawdd byta nhw. Llawer gwell. Ie, ne. Am blas. Dim wedi cael ei bwmpio efo bwyd falle, neu neidio jyst rhywbeth o ran y bryd ydi o? Mae eisiau bwmpio bob peth efo bwyd. Ie. Na, y bryd ar chydig bach mwy o frastar arnyn nhw. A hefyd mwy o frastar yn y cyhyr yw'ch chi'n trwy'r muscular. Mae'n rhaid fath mewn mochyn a goen a bistach. Mae'r bridiau traddodiadol yma yn fwy blasus, ond tydyn nhw'n be mae'r Graig y Tŷ ar y cyfan isio yna chdi. Na. Na'r ddiwedd y dydd, beth ydych chi ddweud ydy fod y beirniad yn chwilio am rhywbeth fel tasa fo, fel mochyn fel tasa fo eisiau i'r ei ffatri, felly mae'n edrych ar y funud, mae'ch meddwl chi ar y rai mwyaf yma. Mae'n meddwl i ar y sbinwch ddi a gwyn yma gyn teulu Brynley Davies, a y mochyn yma yma gyn Mervyn James. Mervyn James i gallwyddiant yn y pare. Gwyn i weld. Mae'n dal i grafu pen a penroni mewn dwys fyfyrdod. Gwyn i weld be fydd ei farn o mewn chydig.